Hola a todos, soy el doctor Valentín Roel, soy coordinador docente de semiología y medicina interna de cardiología en la UDH Durán. Además, soy staff de internación y coordinador de la residencia de cardiología en el Hospital Durán y miembro titular de la Sociedad Argentina de Cardiología. En esta oportunidad vamos a continuar con la segunda parte de la ocultación del corazón, los grandes vasos, principalmente haciendo hincapié en los soplos cardíacos. Dentro de los soplos cardíacos podemos tener soplos sistólicos y soplos diastólicos. Respecto de los soplos sistólicos, ¿en qué áreas o focos los vamos a ocultar? Bueno, vamos a tener 5 áreas para ir a buscar soplos sistólicos: el área o foco aórtico, el pulmonar, en el ápex, en el mesocardio, que es un área comprendida entre la línea paraesternal izquierda por encima del ápex, y el foco tricuspidio en el apéndice sifoides, como ustedes ya lo saben. Entonces tengo 5 áreas para ocultar soplos sistólicos. A grandes rasgos, para ordenarnos, vamos a buscar soplos sistólicos en áreas de la base o en áreas del ápex. Los soplos sistólicos de la base, estamos hablando de las válvulas sigmoides, aórtico y pulmonar, los voy a encontrar, como mostramos en la diapositiva, en el segundo espacio intercostal derecho e izquierdo paraesternal. ¿Y qué características tienen estos soplos? Tienen características de soplos eyectivos. Como ya vimos, los soplos eyectivos tenían características de ser romboidales e encontrarse entre el R1 y el R2, es decir, el pequeño silencio, esta morfología decreciendo y decreciendo. Voy a encontrarlo dentro de los dos ruidos cardíacos y voy a diferenciarlos de acuerdo a cómo se comporten con el segundo ruido, las maniobras y también las irradiaciones que me van a hablar de etiologías. Entonces, respecto a las posibles etiologías en el área aórtica, lo primero que vamos a pensar y lo más importante, la valvulopatía más prevalente, es la estenosis valvular aórtica. ¿Sí? Y dentro del área pulmonar vamos a encontrar sobre todo la estenosis pulmonar. Respecto de la estenosis valvular aórtica, es la más frecuente de todas y vamos a diferenciar en esta imagen. Esto es un ecocardiograma para externar eje largo. Fíjense aquí donde está la válvula aórtica, se encuentra una gran cantidad de calcio, cambios esclerodegenerativos, donde la válvula aórtica no abre, ¿sí? Esto es justamente la estenosis. Cuando vemos con el Doppler color, vemos ese fuego. Eso nos habla de una turbulencia y la justamente aceleración del flujo al pasar la válvula aórtica que se encuentra estenótica. Si el flujo es constante y el área disminuye, la velocidad aumenta por ecuación de la continuidad. Esto es una estenosis valvular aórtica, donde la etiología más frecuente es la esclerodegenerativa, es decir, envejecimiento en personas mayores donde hay calcificación valvular. La estenosis valvular aórtica, lo más característico es que tenga este soproyectivo romboidal, como ya vimos, y lo que podemos encontrar es una disminución del segundo ruido, e incluso podemos decir que una estenosis valvular aórtica es severa cuando directamente hay abolición o no auscultamos el segundo ruido. Esto es un criterio de severidad de la estenosis aórtica y no en tanto la intensidad del soplo. Más que la intensidad, la abolición del segundo ruido nos va a hablar de estenosis aórtica severa en el foco pulmonar donde lo estamos, aórtico donde lo estamos ocultando, foco aórtico. ¿Qué características va a tener la estenosis valvular aórtica? Va a irradiar hacia el cuello, bilateral en ambas carótidas. Puedo además ocultarlo en otra área que es en el ápex. Esto irradia por fenómenos mecánicos. Si tengo un frémito, que esto hablaría de una gran intensidad, que no es frecuente, se palparía justamente en el foco aórtico segundo espacio intercostal derecho paraesternal. Y como recién les dije, en disminución
o abolición del segundo ruido indica severidad. Ahora vamos a ocultar, en el primer caso, un soplo estenosis aórtica con segundo ruido preservado, y en el segundo caso el segundo ruido se encuentra prácticamente abolido, no se oculta, queda dentro del soplo y nos habla de una estenosis aórtica severa. Fíjense el segundo ruido, cómo se siente con claridad. Soplo y un segundo ruido. Esto probablemente no sea una estenosis aórtica severa, tenga algún grado de esclerosis valvular aórtica. Mientras que en este segundo audio directamente escuchamos el soplo y no escuchamos el segundo ruido. Muy bien, ustedes quizás ocultando solamente estén mareados, uno no hace un examen solamente por audio, sino que tenemos la información complementaria, donde en este momento, por ejemplo, yo les voy a decir, están ocultando en el foco aórtico. Además, ustedes van a tomar el pulso en simultáneo con la mano izquierda, un pulso radial o braquial incluso para tener mejor onda de pulso, y ahí van a coincidir el ascenso de la onda de pulso con la sístole. Esto los va a guiar para entender en qué momento del ciclo cardíaco están ocultando este fenómeno. Justamente la ausencia de R2 indica severidad en el área aórtica. Muy bien. ¿Qué sucede en otro soplo sistólico de la base? Los del área pulmonar. Bueno, acá tenemos varios soplos sistólicos en el área pulmonar. Uno más frecuente, así como tenemos la estenosis valvular aórtica, la estenosis valvular pulmonar orgánica. Esto en general se asocia a cardiopatías congénitas, en pediátricos, no lo solemos ver en adultos. Como segunda etiología, lo que podemos tener es un soplo sistólico por una comunicación auricular, interauricular. ¿Qué es lo que sucede? Hay un pasaje de flujo, un shunt de izquierda a derecha, y todas las cavidades derechas van a tener un hiperflujo que llenan el ventrículo derecho y la arteria pulmonar. Entonces lo que funcionaría es un hiperflujo sobre esa válvula y se oculta un soplo de características sistólicas como mencionamos. También en algunos casos de hipertensión pulmonar muy severa, donde la arteria pulmonar se dilató, podemos ocultar un soplo sistólico en el área pulmonar. Y por último está descrito este soplo inocente en personas jóvenes que no tienen ninguna particularidad, ninguna enfermedad. En la comunicación auricular también la ocultamos en pediátricos o en algunos jóvenes que se pasaron la edad pediátrica. Tampoco es infrecuente, no es frecuente en adultos. Y la hipertensión pulmonar sí, en general en pacientes con hipertensión pulmonar muy marcada, muy severa, adultos. Entonces, nuevamente soplo sistólico, soplo de la base, área aórtica, ahora área pulmonar. ¿Qué morfología tiene? Sencillo, romboidal. En la estenosis valvular pulmonar puede encontrarse este pequeño clic de apertura, un chasquido de apertura de la válvula pulmonar, y como ahora estoy ocultando en el área pulmonar, va a ser el única área donde voy a encontrar el componente pulmonar del segundo ruido. Acuérdense la diapositiva donde ocultamos el componente pulmonar del R2 únicamente en el área pulmonar. Entonces, ¿qué voy a encontrar? En estos casos se puede desdoblar el componente aórtico del componente pulmonar, que como ven aquí está disminuido porque tiene una estenosis. Entonces, en estos casos, la estenosis valvular pulmonar, les recuerdo, no es frecuente en adultos, es más bien pediátrica. No solemos verla en cardiología de adultos, no es frecuente con nuestra población habitual.
Irradia a la región infraclavicular izquierda, puede tener un frémito si es muy marcado, el R2 puede estar desdoblado o disminuido, y sí va a tener la característica que siempre que hagamos maniobras de precarga, como la inspiración, estos soplos van a aumentar porque aumenta el retorno venoso derecho y esto se conoce como maniobra Rivero-Carvalho positiva. Aquí vamos a ocultar un audio. Si somos estrictos, la realidad es que ocultamos un soplo eyectivo romboidal en el foco aórtico con R2 presente. Mucho más parece que no podríamos decir únicamente con este audio. Pasemos a la comunicación auricular, como yo les dije, pediátricos o adultos jóvenes que se pasaron la edad pediátrica. Hay una comunicación de izquierda a derecha, las cámaras derechas tienen mucho volumen, sobrecarga de volumen, esto va a dar un hiperflujo y mucho flujo pasa por la arteria pulmonar y por la válvula pulmonar y esto es lo que ocasiona el fenómeno acústico por hiperflujo. Acá tenemos una imagen de ecocardiograma donde está pasando aquí la aurícula izquierda, pasa la aurícula derecha, este fuego, esta turbulencia y llena las cámaras derecha de flujo. Nuevamente, soplo sistólico de la base, morfología romboidal. Aquí lo característico que puede tener la CIA en estadios muy avanzados y corazones muy remodelados. Esto es un remodelado, esto lleva mucho tiempo, pero es una pregunta que siempre está en los choice, es el desdoblamiento fijo del segundo ruido ocultado en el área pulmonar. Es un desdoblamiento fijo y es un desdoblamiento verdadero, ¿sí? ¿Y por qué fijo? Porque no va a producir cambios con los movimientos respiratorios. Sería avanzada con un corazón derecho remodelado. No suele tener demasiada intensidad porque es por hiperflujo, no tiene una gran irradiación porque sigue el circuito normal y también es Rivero-Carvalho positiva. Aquí ocultamos. En este ejemplo que estamos ocultando, se oculta el soplo sistólico, no demasiada intensidad y un R2 aumentado, no es sencillo el desdoblamiento de los dos componentes, quizás este paciente no lo tenía aún. Continuamos ya entrando en lo último, dilatación de la arteria pulmonar. Pacientes que tienen hipertensión pulmonar durante mucho tiempo, la arteria pulmonar se dilata, secundaria a la hipertensión pulmonar, y aquí lo más característico va a ser este soplo sistólico, que en realidad lo que funcionaría es como una especie de estenosis relativa, porque como que la válvula quedaría chica para una arteria tan grande, poco fisiopatológicamente, y lo característico aquí es el soplo sistólico con un R2 aumentado, muy fuerte, muy potente, muy intenso. Siempre que hay hipertensión pulmonar, el R2 está aumentado. ¿Pero dónde lo voy a ir a buscar este R2 aumentado? En el foco pulmonar. Esto es importantísimo. La hipertensión pulmonar la voy a buscar como un R2 aumentado en el área pulmonar. Y lo que puedo hacer es pasar del área aórtica a la pulmonar, volver a la aórtica, volver a la pulmonar. Y si encuentro, le digo a los prácticos, que sube el volumen del R2 en el área pulmonar, eso es la sospecha de hipertensión pulmonar. Y en este caso, obviamente, es por el componente pulmonar, no por el componente aórtico. No irradia y ya R2 aumentado. Vamos a ocultar el ejemplo. Bueno, para que no se pierdan, nuevamente uno aquí estaría con el estetoscopio en el foco área pulmonar, tomando el pulso, objetivando que es un pulso sistólico, objetivando que es eyectivo y notando que el segundo ruido está presente e incluso está aumentado. Y esto lo voy comparando en el foco aórtico hacia el pulmonar. Voy y vengo y corroboro que es un signo de hipertensión pulmonar.
El soplo inocente es el que vemos con personas jóvenes, como vemos en el gráfico, es romboidal, es eyectivo, es de baja intensidad, puede tener un desdoblamiento en el área pulmonar con la inspiración, sí, es normal, es fisiológico, es una persona totalmente sana, sin irradiación y de poca intensidad. Aquí vamos a ocultar un ejemplo. En este ejemplo, si uno es estricto, lo oculta con demasiada intensidad, lo oculta muy potente el R2. Esto probablemente tiene que ver con la grabación y también pensamos en qué lo estamos obteniendo. Lo estamos obteniendo en alguien sano, en alguien dinámico, si lo encontraba un poquito taquicárdico, quizá la persona, el chico joven estaba nervioso en el examen físico y por eso es que se oculta también. Recuerda que las personas delgadas, jóvenes sin obesidad, distinto de nuestros adultos cardíacos, transmiten muy bien el sonido. Entonces, no guiarse solo por un ruido, sino ponerlo en contexto. Esto se toma mucho en los choice con el nombre propio, que siempre gusta tomar, que es el soplo de Steve. Muy bien. Entonces, sintetizando un poco soplos sistólicos, ¿no? Etiologías posibles, esto es lo que uno va a tener que ir haciendo el juego. Si estoy en el área aórtica, oculto un soplo y el pulso es coincidente con la onda de pulso en la sístole, es un soplo sistólico y estoy en el área aórtica y es sistólico, bueno, es un soplo de la base, es un soplo proyectivo, y ir pensando cada una de las etiologías donde puedo encontrar los soplos sistólicos. Ya terminamos con la base, vamos a seguir ahora con los soplos sistólicos del ápex, ¿sí? Donde tenemos, por ejemplo, en el ápex ya el soplo de insuficiencia mitral. Salimos de la base, vamos hacia ápex. Si en ápex ocultamos un soplo sistólico coincidente con la onda de pulso, pensamos en la insuficiencia mitral. Acá tenemos una válvula mitral, tiene los músculos papilares y vemos un flujo que se direcciona con turbulencia, con fuego, del ventrículo izquierdo hacia la aurícula izquierda. Eso es una insuficiencia o regurgitación. Son sinónimos. Insuficiencia mitral o regurgitación mitral. La sangre va en dirección contraria al sentido original y justamente eso es la insuficiencia o regurgitación mitral. A diferencia de los soplos de la base, soplo sistólico de ápex, miren la morfología, fácil, no es romboidal, es continuo, es en realidad holosistólico, ¿sí? Es un holosistólico. Entre el primer ruido y el segundo ruido, todo el tiempo se oculta de manera y de intensidad similar, y lo que estamos viendo acá es que da un aumento también del segundo ruido. En realidad hay una disminución del primero, porque hay una insuficiencia mitral. Entonces, ¿qué características tiene el soplo de insuficiencia o regurgitación mitral? Es un soplo, 1, sistólico, me doy cuenta con la onda de pulso. 2, lo oculto en el ápex. Puedo mejorarlo si lo pongo el paciente justamente de cúbito lateral izquierdo y pachón para aumentar los fenómenos del ápex. Tiene una intensidad similar, es solo sistólico. Irradia, sí, irradia hacia la aurícula izquierda, entonces en gran cantidad de casos va a ir, ¿sí?, hacia axila. Si la etiología es un prolapso, ¿sí?, de valva anterior, puede irradiar incluso a- hacia foco aórtico, ¿sí?, hacia mesocardio, pero esto cuando tiene un prolapso de valva anterior es la excepción. Lo tradicional orgánico es hacia la axila. Se dice que tiene un sonido musical en comparación al soplo eyectivo. Habitualmente los ruidos cardíacos pueden encontrarse dentro del soplo y no sea tan sencillo identificarlos. Es infrecuente que fremita y va a aumentar más con maniobras de aumento de poscarga, obviamente, como es el hand grip, ¿sí?, cuando hacemos presión isométrica, o manguito de insuflación mitral, ¿sí? Vamos a ocultar en el ápex, entonces ahora vamos a ocultar un soplo sistólico guiado por pulso, y nuestro otoscopio, nuestra membrana, está en el ápex y sobre todo si podemos en pachón para aumentar. Se oculta claramente que es
o lo sistólico y tiene un aumento del R2 que lo diferenciamos. Muy bien. Ahora se complica un poco. ¿Por qué? Porque como yo les había dicho, en estenosis valvular aórtica podía irradiar a carótidas, a cuello de manera bilateral, bilateral. Si es de un solo lado, podemos pensar que hay una placa carotidia en realidad. Pero yo también les dije que podía irradiar hacia ápex. Esto es cierto. Recuerden que los soplos van a transmitir sus ondas sonoras de acuerdo a la capacidad de movilizarse por la capacidad de los tejidos de transmitir sonido. Esa es la realidad. Entonces, tiene capacidad la válvula aórtica de transmitir sonido hacia el ápex. ¿Cómo me voy a dar cuenta entonces que no es una insuficiencia mitral? Es porque es eyectivo, tiene una característica, una tonalidad muy distinta, se dice que es como un murmullo de paloma. Nosotros en el hospital tenemos muchas palomas, así que estamos habituados a ese sonido. Y obviamente que además este paciente yo sé que tiene un soplo sistólico aórtico. Encuentro que irradia carótidas, encuentro que es oculto otro soplo sistólico eyectivo en ápex, y ahí descubro esto que se conoce como la irradiación o fenómeno de Galavardi. ¿Sí? Entonces, ya vimos todas las características del soplo de estenosis aórtica. Esta es una característica de su irradiación a Apex y oculten esta característica musical tan característica que es el murmullo de paloma. Tiene un nombre complejo, fenómeno de Galabardín, parece complicado, pero la realidad es que es muy sencillo, porque es un paciente, generalmente con edad avanzada, donde pensamos en la primera valvulopatía, que es la más frecuente, que es la estenosis valvular aórtica, ocultamos un soplo sistólico en el área aórtica, ocultamos que hay disminución del segundo ruido, irradia ambas carótidas, y cuando seguimos ocultando en la base, decimos, ¿tiene una insuficiencia mitral asociada? ¿O es el mismo soplo que está irradiando? Y cuando ocultamos esta característica de soplo murmullo de paloma tan musical y que no irradia hacia axila, decimos, no, es probablemente todo válvula aórtica, fenómeno de Galavardi. Esta diapositiva se las comparto para que hagan el juego tranquilo de repaso, donde encontramos las dos valvulopatías más frecuentes, la más frecuente de todas y la primera que tenemos que tener siempre muy, muy en claro es la estenosis valvular aórtica, esclerodegenerativa en personas mayores. La segunda causa es la estenosis bicúspide, un poco menos de edad, a partir más de los 55-60 años, la esclerodegenerativa a partir de los 70-75. ¿Y con qué otra valvulopatía que da soplo sistólico tengo que hacer la diferencia? Con la segunda más frecuente, la insuficiencia mitral. ¿Sí? Entonces vamos a hacer el juego de las dos valvulopatías más frecuentes, la más frecuente de estenosis aórtica, sigue la insuficiencia mitral, que las dos comparten soplo sistólico, a ver cómo diferencio una de la otra. Y les dejo este cuadro para hacer ese juego de repaso. Lo mismo vamos a ver acá, queda oculto en fenómenos del área aórtica, queda oculto en la base, como es el soplo. Vean la gráfica. Muy bien. Hablamos de soplo del área aórtica, hablamos de soplo del área pulmonar, hablamos soplos ya del ápex. Vamos a otra área, dijimos que eran 5 endoápex. Esto es fácil. Y es muy importante y muy fácil de reconocer este soplo porque es el soplo de la CEIB. La comunicación interventricular ocurre en la pediatría y en la infancia por una malformación congénita, es la más frecuente de todas, sacando la valvulopatía bicúspide. Si sacamos la valvulopatía bicúspide, la más frecuente de las complejas es la CIB, que lo vemos en enfermedades pediátricas, pero en adultos también la podemos encontrar, sobre todo por complicaciones de infarto, de cardiopatía isquémico-necrótica, donde parte del septum en el ápex o en la base se rompe por necrosis del infarto y hay flujo de izquierda hacia derecha. ¿Sí? Y lo importante de este soplo es que es muy fácil de detectar. Acá vamos a ver una imagen donde pasa flujo por el septum, ese fuego que va de izquierda a derecha, siempre el flujo sigue gradiente de más
a menos presión, vamos a colocar el estetoscopio en el endoápex. En realidad este soplo tiene la característica de ocultarse prácticamente en todo el área precordial, porque es el soplo más intenso que hay. Pero si tuvimos que ubicar el área donde es máxima la ocultación, es en endoápex. Fíjense que es un soplo de regurgitación, es un soplo holosistólico, regurgitante, y como yo les dije, predomina en el endoapex. Pero ¿qué característica tiene? Que me movilizo hacia arriba, el área pulmonar, y se ausculta, hacia el área tricuspidia, que habitualmente los soplos son de muy baja intensidad, y se ausculta. Voy a apex y se ausculta. Voy hacia región paraesternal derecha, que prácticamente no hay soplos, y se ausculta. Esto forma una irradiación conocida como rueda de carro. Entonces, este soplo tan intenso, que a mí me gusta decir que lo escucha hasta el estudiante que menos oído tiene, el más inexperto, lo oculta. Y de hecho viene a veces el residente que hace el examen físico en ingreso y nos dice, doctor, tiene un soplazo, me parece que es... Bueno, y uno va y lo corrobora, tiene una irradiación en rueda de carro, es muy intenso, y en algunos casos es el más característico que llegue a frenitar. ¿Sí? Entonces vamos a estar en una escala de más de 4 en 6 de Levin, y recuerden que se hacía con la región metacarpiana. Habitualmente tapa incluso el segundo ruido y es Rivero Carvalho negativa. Es bastante sencillo diagnosticarlo, lo difícil es pensarlo. Habitualmente uno le busca una causa y una etiología a este soplo de valvulopatías más frecuentes. Sobre todo le echa la culpa y dice, no, esto es una insuficiencia mitral. Pero cuando se toma el tiempo de ver que en realidad irradia para todos lados, que es muy intenso y que fremita, automáticamente pensamos en C y B en pacientes con cardiopatía isquémica o necrótica, los cardiólogos de adultos. Aquí en este caso hay una guía electrocardiográfica del fonocardiograma, con lo cual es muy sencillo darnos cuenta que después de QRS viene la sístole, ¿no es cierto? Fenómeno eléctrico, acoplamiento mecánico. Es muy importante que si yo me voy hacia el área pulmonar, el R2 esté aumentado, porque da hiperflujo y justamente da aumento del R2. En este fonocardiograma se oculta muy claramente el R2, parece aumentado, quizás esté obtenido desde un área pulmonar o una irradiación cercana a la válvula pulmonar. Y ya vamos a terminar con un soplo de dificultosa auscultación, porque las cámaras derechas manejan presiones pulmonares, y las presiones pulmonares son más bajas que las presiones sistémicas izquierdas. Entonces, en la región sifoidea voy a poder ocultar un soplo sistólico de baja intensidad, difícil auscultación por bajas presiones, que es el soplo de insuficiencia tricuspidia. Acá les pongo un ecocardiograma, una insuficiencia tricuspidia muy grosera, en un paciente ya con cavidades derechas muy dilatadas, donde es una insuficiencia, es una regurgitación, con lo cual el flujo se dirige desde el ventrículo derecho hacia la aurícula izquierda. Eh, bueno, aquí puede tener un R2 aumentado, en realidad, de acuerdo a la etiología que tenga de base. Sobre todo lo que va a tener es un R1 disminuido, ya les dije que es en la región sifoidea, solo sistólico, de intensidad moderada, yo les diría que bajo. Realmente en lo personal cuesta ocultar estos soplos, mucho silencio, mucha tensión. Es muy raro que fremite, obviamente, y es Rivero Carvalho positiva. Ahí quizás podamos desenmascararlo. Es un soplo dificultoso ocultación en general. Fíjense que aquí mismo en el fonocardiograma se ve de baja intensidad. Bueno, justamente, entonces un soplo de muy bajita intensidad, máximo silencio, máxima tensión, mínima regurgitación que estamos ocultando.
Rivero Carvalho positiva. Entonces, dentro de los estudios de los soplos ya diastólicos, vamos a empezar a pensar una primera etapa, que es para cualquier soplo, ¿no? Bueno, estoy entre el pequeño silencio y el gran silencio. Pequeño silencio, sístole. Gran silencio, diástole. Una vez que identifico el tiempo donde estoy, me pregunto en cuál es el área que mejor los estoy ocultando, máxima ocultación. Y los soplos diastólicos son más sencillos que los sistólicos. En pediatría se dice que todos los soplos diastólicos son patológicos, ya que no hay soplos diastólicos fisiológicos en general, ¿sí? En pediatría. Y aquí tenemos tres áreas y es mucho más sencillo. Entonces, soplos diastólicos, tres áreas. Área aórtica, área pulmonar y área de ápex. Ya no tenemos el endoápex, ya no tenemos sifoides, ¿sí? Muy bien. Entonces, vamos al área aórtica. Con la mano izquierda estamos tomando el pulso braquial o radial, preferentemente braquial o un pulso que oculte bien, que pueda palpar, mejor dicho, bien la onda de pulso. Coloco la membrana de estetoscopio en el área aórtica. ¿Y qué voy a tener principalmente? Un soplo diastólico, que entonces, si yo más que memorizar pienso y digo, la válvula aórtica, que estoy queriendo encontrar si está enferma en el área aórtica. La válvula aórtica, ¿se abre o se cierra en sístole? Entonces pienso, no, la sístole comienza con la contracción isovolumétrica y la eyección. La válvula aórtica tiene que estar abierta en sístole. Entonces, justamente en sístole voy a tener soplos eyectivos. Entonces, ¿cómo en la válvula aórtica voy a tener un soplo diastólico? Porque la válvula aórtica en diástole se cierra. Y si fuera una válvula sana y estaría cerrada en diástole, no se comunicaría ni el ventrículo ni la raíz aórtica. Pero justamente como la válvula aórtica está enferma, permite un pasaje de flujo que desde la aorta ascendente regresa a través de la válvula aórtica al ventrículo izquierdo. ¿Y eso entonces qué es? Una regurgitación. Regresa sangre a la cavidad original, eyectó del ventrículo izquierdo hacia la aorta ascendente, cerró la válvula aórtica, cierra mal o tiene un agujerito, una comunicación y permite la regurgitación, que también se conoce como sinónimo, insuficiencia aórtica, regurgitación aórtica son sinónimos. Acá ponemos un poquito de imagen para que vean ustedes cómo regresa, ¿sí?, la sangre con esa turbulencia acelerada desde la raíz aórtica hacia el ventrículo izquierdo. Aquí esta es una imagen apical de 5 cámaras y vemos todo ese fuego, toda la aceleración de la sangre que está regresando desde la raíz aórtica al ventrículo izquierdo. Entonces, ¿qué es lo que observamos? ¿Hay turbulencia y soplo entre el pequeño silencio R1 y R2? No. ¿Dónde está este ruido, este soplo? Luego del R2. Entonces está entre el R2 y el R1. Gran silencio, esto es la diástole. Si miramos la morfología, ¿qué características tiene? Bueno, es decreciente. ¿Sí? Es regurgitante, es decreciente. Máxima intensidad y se va disipando hasta alcanzar el R1. Bueno, es un soplo regurgitante, suave, está descrito. La realidad es que se oculta con menos intensidad que el eyectivo, pero se oculta muy bien. Es decreciente, es cercano justamente porque se origina al R2 y se va disipando hasta el R1, ¿sí? Es una Rivero Carvalho negativa y si lo pongo al paciente sentado en una maniobra de Azulay, ¿sí?, el paciente podría encontrar un aumento del soplo. Para recordar este soplo, a mí me gusta describirlo con algo que uno conoce y lo asocia. Yo lo busco y primero pienso, ¿cómo tiene que sonar esto? Y a mí me recuerda mucho a los fuegos artificiales, o como cuando uno pasa cerca a un estadio de fútbol y a lo lejos escucha estas bombas de estruendo, estas explosiones,
o estos disparos, ¿no? A veces disparos a lo lejos, y eso es lo que me permite asociarlo e ir a buscarlo. Y ese gran primer disparo, gran primer estruendo, es el segundo ruido, que se va a ocultar como un mazazo, ¡pum! Y luego se va disipando, ¡pum! Y luego se va disipando. Así que bueno, les doy esta ayuda de lo que hago en mi práctica cotidiana para que les permita entender y recuerden ustedes que van a estar con la membrana en el área aórtica, tomando el pulso del paciente, identificando que no es coincidente con el acné de la onda de pulso y que estamos en la diástole. Fíjense entonces cómo se aprecia como esta lejanía, ¿no? En eso es menos intenso de la orden, pues se escucha un R2 y que se va disapando, eso es como ese martillado. Algo muy importante, voy a hablar de insuficiencia aórtica severa o de soplo compatible con insuficiencia aórtica severa. Ustedes recuerden que uno no hace diagnóstico de severidad por estetoscopio. Utilizamos ecocardiograma, en algunos casos resonancia cardíaca. O sea, el estetoscopio no es todo, pero sí ayuda a orientar qué es lo que tiene un paciente, que la guardia en el consultorio es importantísimo. Entonces, podríamos decir que si abarca toda la diástole, desde el R2 y prácticamente no oculto el R1, si fuera telediastólico decreciente, o lo diastólico decreciente, si ocupa la telediástole, diría este soplo es compatible, porque no mido severidad, con la insuficiencia aórtica severa. O sea, me orientaría a severidad de la insuficiencia aórtica. Bueno, si estamos en un soplo diastólico, pero en vez del área aórtica vamos al área pulmonar, que vamos a tener la otra sigmoide. Entonces, ¿qué es una insuficiencia pulmonar? Nuevamente, cavidades derechas, presiones del circuito menor, menos presiones respecto de la circulación sistémica, que voy a encontrar las mismas características de soplo, decreciente entre R2 y R1, y en estos casos, ¿sí? Podría encontrar, ¿sí? La disminución, en todo caso, del componente pulmonar del segundo ruido. Este soplo también tiene el nombre de Graham Still, ¿sí? Se ha descrito en algunos casos cuando la etiología es por hipertensión pulmonar, es Rivero Carvalho positivo. Si la etiología es hipertensión pulmonar, también voy a tener el aumento del R2 por componente pulmonar, de acuerdo a cuál sea el origen de la insuficiencia. Si es una insuficiencia por hipertensión pulmonar, ¿sí? Podemos tener el soplo eyectivo de hipertensión pulmonar y además un soplo diastólico de insuficiencia pulmonar. Este soplo, bueno, no tengo audio para compartirlo, es de baja intensidad, no es tan frecuente de ocultarlo y como todos los fenómenos derechos, lo Rivero Carvalho me puede ayudar. Vamos a un soplo importante, ya estamos entrando en la cuarta valvulopatía más frecuente, estenosis aórtica, valvular aórtica, insuficiencia mitral, insuficiencia aórtica y la cuarta es la estenosis mitral. En todos los libros de semiología ustedes van a encontrar gran cantidad de literatura de estos soplos. Los libros han quedado en un gran desuso y se han escrito en la semiología en la época que la estenosis mitral era muy frecuente porque estaba asociada a la fiebre reumática. Uno dice estenosis mitral y automáticamente le viene a la mente fiebre reumática o estenosis mitral de etiología reumática. Como ustedes saben, con el advenimiento de la penicilina, esta enfermedad, estreptocopiógenes, betemolítico, ha disminuido considerablemente y sus complicaciones también, con lo cual hoy en día lo encontramos nosotros en jóvenes o de mediana edad, sobre todo en casos importados de países limítrofes que tienen un sistema de cobertura
más incompleto y quizás no tengan acceso tanto a penicilina. Contra más subdesarrollado el país, más joven ataca esta enfermedad. Así que nosotros en la práctica del Hospital Durán los vemos en algunos casos de pacientes jóvenes, me refiero 18, 19, 20, 22 años, o en algunos pacientes de 30, 35 años, bueno, que son en general pacientes de casos importados, extranjeros, de países limítrofes con poca cobertura y lo hemos visto. Y en algunos casos también los encontramos en pacientes muy, muy, muy mayores, donde en estos casos la etiología no es reumática. Son estenosis mitrales esclerodegenerativas, porque el anillo mitral en estos abuelitos se calcifica muchísimo por envejecimiento y en algunos pacientes y en otros no pueden generarlo. Son etiologías distintas. La primera fiebre reumática, lo tradicional, la segunda es la esclerodegenerativa. Aquí lo que vamos a ver es lo que vemos en la anatomía patológica, que ustedes recordarán que la estenosis mitral lo que sufría era una pancarditis y dentro de las válvulas lo que sucedía era una agresión, principalmente la válvula mitral, en segundo en frecuencia la válvula aórtica y en tercero la válvula tricúspide. A veces tenemos estenosis mitral y también tenemos estenosis aórtica asociada en casos muy complicados o recurrencias de infecciones por estreptococo puede haber compromiso de tricuspidia. Y lo que vamos a ver es lo que se describe en la anatomía patológica, que hay primero compromiso de borde libre, que las cuerdas tendinosas se engruesan, que la válvula se engruesa, se pone opaca y que se empieza a comprometer desde el orificio, el borde libre y sobre todo de las comisuras, el borde de los labios de la boquita de la estenosis mitral. Entonces tenemos una válvula engrosada, con poca movilidad, que abre poco, en estadios más avanzados se empieza a calcificar. Entonces tiene una apertura disminuida y esto nos da la estenosis. Bueno, aquí lamentablemente el video se gira. Les pido disculpas. Bueno, entonces estenosis mitral es un soplo 1, diastólico. Si estoy en el ápex y oculto bien los fenómenos de la válvula mitral, pienso, ¿está cerrada o está abierta en diástole? Entonces, si pienso que la válvula mitral se abre para llenar la aurícula izquierda, el ventrículo izquierdo, se abre en el llenado, se abre en la diástole. Entonces, si tengo un soplo diastólico en ápex, va a ser un soplo de llenado, ¿sí? No hay soplos eyectivos de ápex, hay soplos de llenado, no eyección, de llenado, con válvula mitral abierta. Está descripta este ritmo conocido de Durosies, está descrito y se toma, realmente es difícil encontrar todo esto. Esto se escribía en épocas con fonocardiograma, donde qué era lo que se veía por completo del libro, sobre todo más en pediátricos, era un chasquido de apertura, una vez que se abre la válvula mitral con estenosis mitral, viene el llenado, que es este primer ruido mesodiastólico, las insuficiencias, no lo comenté anteriormente, lo comento ahora, es muy importante este concepto, las insuficiencias arrancan desde el R2. ¿Por qué? Porque ya está esa válvula insuficiente, ¿sí? Siempre queda abierta. Entonces, las insuficiencias nunca respetan la protodiástole, comprometen la protodiástole, es decir, el inicio. Aquí, como vemos, se respeta entre el R2 y el chasquido la protodiástole, porque no es una regurgitación, no es una insuficiencia. Luego viene el llenado, que tiene esto de RU, por el sonido. Luego, si el paciente no tiene fibrilación auricular, tiene la patada auricular, eso es un refuerzo presistólico, TA. Lo más característico de toda la estenosis mitral, que ya lo vimos en la otra charla, es el aumento del R1, es lo más característico, ta. Y si tiene el segundo ruido con el chasquido, hace ta ta, chino básico. Entonces, el ritmo de Durosies está descrito como el rufutata, que vendría a ser ese paciente infante donde se describió la estenosis mitral que tenía el ru con el rolido, que es el soplo llenado, el que nos importa. Si no está fibrilado, tiene el ta, que es el refuerzo de la patada auricular.
y el A que va a tener ahí, que es el primer ruido aumentado con el segundo ruido y el chasquido. Esto se puede preguntar, por eso lo damos. ¿Qué es lo más característico en la práctica? Ya les dije en quién lo buscamos. Es un soplo que es difícil de ocultar. Lo tenemos que sospechar. Lo primero que es el dato es el aumento fuerte del R1 en el Apex. Ponerlo en pachón, quizás con campana, pues un soplo más bien grave, y se va a ocultar ese llenado. No es sencillo, no es un soplo de los más sencillos, hay que pensarlo y buscarlo. Entonces hay aumento del R1, es un soplo grave, se oculta con campana, tiene baja tonalidad, puede o no tener chasquido y ir a buscarlo en pachón. Y ese es el ritmo de duro, si es que les comenté. Quizás aquí lo más interesante es cómo el chasquido con el R2 simulan, ¿no?, un desdoblamiento del R2. Pero bueno, sería un desdoblamiento del R2 en Apex, con lo cual es totalmente falso y no es un desdoblamiento del R2 verdadero, que siempre son, ¿no?, en el área pulmonar. Bueno, esto se los dejo porque a veces se preguntan los nombres propios. Soplo de Austin Flint. Esto se describió en el Apex cuando la insuficiencia aórtica regurgitaba de la raíz aórtica hacia el ventrículo izquierdo, y ese chorro que regresaba al ventrículo izquierdo pegaba en la válvula mitral y la cerraba. Esto daba una estenosis mitral relativa. Realmente hoy en día que hacemos ecocardiografía no tiene ninguna utilidad, no da estenosis mitrales asociadas. Así que bueno, es un fenómeno acústico que se describió y se los dejo por si se los preguntan. Otro soplo que también se pregunta con nombre propio es el soplo de Caricums. Esto se describió en la fiebre reumática aguda, o sea, en pediátricos con fiebre, con pancarditis, pacientes que sobre todo estaban muy taquicárdicos, en el llenado rápido, en Pachón y Campana, se describiría este soplo, ¿sí? Principalmente es un soplo débil, de baja frecuencia, corto. Se los dejo por si lo preguntan también en algún choice. Bueno, cuadrito de repaso de soplos diastólicos, así como hicimos el cuadrito de soplos sistólicos, de soplo diastólico, vamos a comparar la valvulopatía más frecuente de las diastólicas en insuficiencia aórtica y luego, por último, la estenosis mitral. Así que hacer el jueguito de los dos soplos diastólicos más importantes, las dos valvulopatías izquierdas, dónde oculta la insuficiencia aórtica, dónde oculta la estenosis mitral, cómo son las irradiaciones, cómo se comportan con las maniobras de aumento de poscarga, de maniobras de Azulay, las posiciones de Pachón, etc. Así que bueno, lo dejo de repaso. Lo mismo esta gráfica para que ausculten y vean las morfologías de los soplos. También, ya terminando con la charla, entramos en los soplos sistodiastólicos. Los soplos sistodiastólicos son soplos que comprometen la sístole y la diástole. Entonces, en algunos casos vamos a hablar de patologías coexistentes, como puede ser un soplo sistodiastólico en el área aórtica, una estenosis aórtica y una insuficiencia aórtica. Pero lo que más nos va a importar a nosotros es un soplo sistodiastólico como el conducto arterioso persistente, ¿sí? El conducto arterioso persistente, lo que sucede es que regresa sangre desde la arteria aorta, más presión, hacia la arteria pulmonar. Y esto genera un flujo continuo, tanto en sístole como en diástole. Fíjense que este soplo pasa por encima del R2, lo pasa de largo, es creciente y decreciente, pero en sístole y en diástole. Estos soplos, en realidad, sistodiastólicos, se les suele decir soplos continuos. En realidad hablamos de soplo sistodiastólico cuando hay un soplo sistólico y un soplo diastólico. Pero cuando es un mismo fenómeno, una misma etiología, hablamos de soplos continuos. Este soplo continuo lo voy a pensar en general en personas jóvenes,
que tienen un soplazo, es muy intenso, pasa de largo por el R2, lo cubre totalmente. Habitualmente fremitan en el área pulmonar, fíjense el sonido. Este sonido está descrito como un soplo en maquinaria. El soplo de Gibson se conoció. La otra vez tuvimos un paciente con esta característica. Es extremadamente raro e infrecuente encontrarlo en adultos. Lo encontramos en un chico que venía del interior con una disnea no característica y este soplo muy, muy, muy intenso. O sea que alguien que viene con un síntoma ordinario como la disnea, con un soplo muy intenso, antes que tengamos el ecocardiograma, el examen físico es importantísimo, ¿sí? Por último, un fenómeno auscultatorio que no es un soplo, porque no tiene que ver con flujo ni tiene que ver con turbulencias, pero es un fenómeno auscultatorio y por eso lo dejamos a lo último, es el llamado frote pericárdico. El frote pericárdico lo encontramos, lo ocultamos a diario en, sobre todo en nuestros pacientes de todos los días de cirugía cardíaca, cuando se abre el pericardio para hacer una cirugía de bypass o cirugía de revascularización miocárdica o cirugía de reemplazos valvulares con prótesis, abrimos el pericardio y cuando el pericardio, esta apertura genera una reparación, genera una inflamación y genera una pericarditis aguda. Y estos fenómenos los ocultamos sobre todo en esa pericarditis aguda post cirugía cardíaca. Después tenemos la otra etiología de pericarditis aguda, una clase de pericardio, que son pacientes jóvenes, sobre todo por etiologías virales o colagenopatías que hacen inflamación de pericardio. Aquí en este caso vamos a poner la membrana del estetoscopio, el paciente sentado, generalmente levemente inclinado hacia adelante, direccionado, bien en contacto la membrana hacia ligeramente para external izquierdo, y lo que en realidad vamos a ocultar no es turbulencia, no es flujo sanguíneo, no hay maniobras de retorno venoso, sino lo que vamos a ocultar es el frote, como frotarse las manos de ida y de vuelta de las hojas pericárdicas. Ya van a ver en la clase de pericardio, hay distintos componentes. Habitualmente, para simplificarlo, hablamos de un componente sistólico y un componente diastólico, entendiéndolo en realidad más que sístole como diástole, sino la ida y la vuelta, la ida y la vuelta de, de los movimientos de las hojas pericárdicas. Es muy fácil de ocultar por el sonido que tiene, que justamente se dice que es como frotar cuero, ¿sí? Y se oculta muy sencillo. Y justamente no va a cambiar con los movimientos respiratorios, ¿sí? Este es el soplo en vaivén, está mal llamado soplo, porque como les mencioné, no hay un soplo, pero sí hay un frote pericárdico que es en vaivén. Bueno, estudio del soplo, otro cuadradito para repaso. Tengo que empezar a pensar, bueno, a ver, voy tapando y voy haciendo el jueguito, estenosis pulmonar, ¿dónde lo localizo? ¿A dónde vaya? C y B, soplo funcional, etcétera. Todos los soplos sistólicos para jugar. Esto es la sensibilidad y especificidad, ¿sí? De cada soplo. Fíjense que sea muy sensible es que siempre está presente, pero la especificidad me habla de que correctamente se esa etiología. Bueno, ahí tenemos distintos soplos y las distintas especificidades. Fíjense que para la estenosis aórtica, una estenosis aórtica severa, el soplo es extremadamente sensible, prácticamente siempre está presente. Hay algunas cosas muy raras que no, pero generalmente siempre está presente y en general tiene una alta sensibilidad, 96%, y una alta especificidad. O sea, que siempre está presente cuando tiene estenosis aórtica y que en general es una estenosis aórtica. Así que eso vendría a ser la especificidad. Bueno, se los dejo como para que hagan un poco el juego y entiendan que el examen físico es un método diagnóstico, no solo es un método diagnóstico la hipertensión o, perdón, el electrocardiograma o la presión arterial. Bueno, les dejo el algoritmo, la eficacia de la ocultación y bueno, gracias por su atención.